Кэнники кэмҥэ бу Россияҕа, биһиги да республикабытыгар бу норуот төрүт культуратын сайыннарыы, тилиннэрии, кинини чинчийии түмүгүнэн бу биир республикабытыгар саха таҥаһыгар үлэ көхтөөхтүк уонна күүстээхтик барар. Ол курдук сүрдээх элбэх иистэнньэҥнэр түмсүүлэрэ баар буолла. Бу иистэнньэҥнэр түмсүүлэрэ бэйэлэрэ мунньустан, бу бэйэлэрин төрүт таҥастарын сөргүтэн, билиҥҥи кэмҥэ сөптөөх аныгылыы национальнай таҥаһы кэтэн кэтэргэ сүрдээҕин элбэх үлэлэри ыыталлар. Олортон биирдэстэрэ бу Сунтаар улууһун Сунтаар ситимин түмсүүтэ буолар. Ол курдук бу Сунтаар ситимин түмсүүтэ бу уонтан тахса сыл дьаныардаахтык уонна дьулуурдаахтык үлэлээн бэйэлэрин Сунтаардарын культуратын, ииһин культуратын сүрдээхтик таһаардылар. Ол онно биһигини бу биир улахан проектара бүппүтүнэн сүктэр кыыс уонна сүгүннэрэр уол таҥастарын, сүктэр кыыс туох баар малын, таҥаһын сөргүтэн тигиилэрин 10 сыл устата тикпит үлэлэрин түмүгүн бу Дьокуускай куоракка кинилэри ыҥыран аҕалан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет археология уонна этнография музейыгар бу олунньу ыйга быыстапкалаатыбыт. Олунньуйтан саҕалаан уонна ол быыстапка Сүктүү диэн ааттанна. Тоҕо диэтэххинэ бу кинилэр түмсүүлэрэ Сунтаар ситимин түмсүүтэ 19 үйэтээҕи бу уруу тематыгар кини таҥаһыгар, сабыгар уонна малыгар-салыгар үлэлээннэр Сүктэр кыыс уонна хотоҕойдор, түҥүрүттэр таҥастарын таһаардылар. Ону бу биһиги дьоҥҥо-сэргэҕэ көрдөрөөрү, үлэлэрин түмүгүн көрдөрөөрү бу музейга аҕаламмыт быыстапкалаатыбыт. Дьон-сэргэ олус сэргээтэ. Онон дьэ билигин кинилэр кэпсээннэрин истиэххэйиҥ. Мин Федорова Валентина Васильевна Сунтаар улууһун Тойбохой нэһилиэгин Георгий Евдокимович Бессонов аатынан Тойбохойдооҕу кыраайы үөрэтэр комплекс музей методиһа. Бүгүн эһиги иннигитигэр кэлэн олорон Сунтаар ситимин туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Сунтаар ситимэ түмсүү 2012 сыллаахха Кириллина Антонина Степановна уонна Петрова Светлана Ивановна көҕүлээһиннэринэн тэриллибитэ уонна улуус нэһилиэктэриттэн барыта 13 иистэнньэҥ мустаммыт үлэбитин саҕалаабыппыт. Бу үлэбит быыһыгар элбэх проектары оҥордубут. Ол проектарбыттан сүнньүнэн сүктэр кыыс туһунан кэпсээн номох уонна музейдарбыт экспонаттарыгар олоҕуран таҥылланнар, бүгүн эһиги иннигитигэр 10 сыл буолан баран түмүктүүр улахан быыстапкабыт быһыытынан кэлэн турбутун көрдүгүт, иһиттигит. Биһиги билигин кини туһунан кыратык сиһилии кэпсиирбитигэр баҕарабыт. Биһи бу үлэбитигэр көмөлөспүт Светлана Ивановна улаханнык махтанабыт. Үлэ бастакы хардыылар хайдах саҕаламмыттарай диэн кэпсиир буоллахха, Сунтаар улууһугар элбэх музейдар бааллар. Ол музейдарга араас 19 16 үйэлэргэ оҥоһуллубут экспонат үлэлэр экспонаттар харалла сыталлар. Бу харалла сытар экспонаттар оттон хайдары гынан чөлүгэр түһэннэр, дьон билиитигэр көрүүтүгэр таҕыстыннар диэммит соругуран тураммыт үлэлэрбитин кинилэргэ сыһыараммыт, кинилэр кээмэйдэрин, өҥнөрүн, материалларын барытын учуоттааммыт, соругуран тураммыт үлэлээммит саҕалаабыппыт. Ол курдук Сунтаар улууһугар Зверев Кыыл Уолу музейыттан саҕаламмыта уонна үгүс экспонаттар Тойбохой кыраай үөрэтэр музейыттан ылыллыбыттара. Онон эһигиннигитэр турбут үлэлэр бука бары музей экспонаттары олорбут буоланнар, кинилэр биһиги урукку өбүгэлэрбит таҥнан-саптан сылдьыбыт таҥастарыгар уонна оҥоһуктара буоланнар, хайда эрэ бу үлэ биһитин аһара үчүгэйдик бэйэбитин тардыбыта уонна ис хоһооннообута. Ол түмүгэр сүктэр кыыс толору комплега, бэйэбит кытыылаах соннорбут комплектара, оноолоох сонмут комплега, ону таһынан өссө кэнники үлэбитинэн таҥалай сон комплегын таһаардыбыт. Бу барыта ойуулара, мандардара музейга сытар үлэлэргэ олоҕурбуттарын иттим. Онно ону таһынан Светлана Ивановна элбэх сири кэрийэ сылдьан, бу биһиги түөлбэттэн барбыт Америкаҕа, атын даҕаны Москва, Санкт-Петербург улахан музейдарыгар тиийбит экспонаттар ойууларын, дьарҕааларын аҕалан хаартыска түһэрэн аҕалан ону көрдөрөн, ону түгүннэрэн оҥотторбута. Онон биһиги улууспут кэпсэлэ барыта ити сүктэр кыыс таҥаһыгар киирдэ. Манна биһиги кыргыттарбыт, иистэнньэҥнэрбит хас да нэһилиэктэн киирэн үлэлээбит буоланнар, бу нэһилиэктэргэ баар информатордар уонна били өбүгэлэрин туһунан элбэҕи кэпсээбит кырдьаҕастарбыт эмиэ туоһу буоллулар. Кинилэр тириин таҥастыыр ньымаларын, оһуордарын, мандардарын хайдах түһэрэллэрин көрөммүт, ону үөрэтэммит өссө туһанныбыт. Манна манна таһынан мин оскуолаҕа үлэлии сылдьаммын оҕолорго түөрт-биэс да дакылааты сиһилии суруйтараммын иис өттүгэр кыттан турардаахпын. Онно биир кыыһым Москваҕа тиийэ НПК кыттан турар. Оҕолор оттон билигин даҕаны үөрэнэллэр уонна сиһилии бу туһунан билиэхтэрин баҕараллар. Онно биһиги оттон күүс-көмө буола сылдьарбыт таһара үөрэбит. Оноолоох сон диэн ааттанар. Ыҥырааҥҥа кытыылаах сон бу оноолоох сон кини үс оноолоох буолар. Складкалар ол аата эмиэ кэҥэтэр. Икки ойоҕоһугар уонна биир кэннигэр үс оноолоох. Бүтэй оноо диэн. Элбэх киэргэлэ суох. Бу холобур онно кинилэр бу куулга киэргэллэрин ыйаабыттар. Бэйэбит кэккэбитигэр кимнээх үлэлэһэ сылдьаллар диир буоллахха, эбии үөрэхтээһин үөрэхтээһин педагога Варвара Дмитриевна Федорова Сиэйэттэн аһара бэйэтин эбэтин туттар ньымаларын барытын туһанан биһиэхэ күүс-көмө буолбута олус үчүгэй. Тагын таһынан өссө гимназия, Сунтаардааҕы гимназия кыргыттары технология уруогар үөрэтэр Иванова Анна Николаевна үлэлэһэр. Эмиэ бу оҕолорго эмиэ ити үлэбитин барытын сырдатан, үөрэтэн, көрдөрөн биэрэ сылдьар киһибит. Ону таһынан Илимнииртэн Могусова Раиса Егоровна баар. Кини быысапкаҕа олус аһара үчүгэйдик идэтийбит киһи, ону таһынан тирии таҥаста атах таҥаһын тигэрин сөбүлүүр, аһара ыраас буочардаах киһибит буолар. Түбэй Дьаархантан Григория Софья Ивановна уонна Федора Елизавета Григорьевна бааллар. Кинилэр олоҕуран тигэр ньымалара диэн золотное шитье билиҥҥи этэринэн картанан тигии диэн буолар. Бу маны отой үчүгэйдик баһылаатылар уонна элбэх мастер-класстары республика да иһигэр, улуус да иһигэр элбэх киһиэхэ үөрэттилэр. Маны онтон Дьаархантан Григорьева Светлана Афанасьевна үлэлэһэр. Кини этэргэ дылы промышленнай иистэнньэҥ эрээри, бу төрүт иис өттүгэр кэлин охтон биһитини онтон хайдах түргэнник тигэргэ үөрэтэлиир. Сорох ньымаларбытыттан онно көһөрдүбүт. Кини ону таһынан одун үҥкүү ансаамбылыгар элбэххэ били үлэни оҥорбут буолан, таҥха тикпит буолан, бэйэтэ туспа эмиэ ньымалардаах онтугар үөрэтэ. Тойбохойтон Савинова Мария Сергеевна бэйэтэ отой тыа хаһаайыстыбатын улахан специалиһа гынан баран, бу өбүгэ ииһигэр кыттан биһитини дьэ араас ньымаларга үөрэтэрин таһынан бэйэтэ маннык билии-көрүү өттүнэн аһара сэргэх киһи буолан уолбутун ииспитин барытын били элбэхтик кэпсэтиини ыытарга аһара туһаланан уонна бу ииспитигэр улахан көмөнү материал булуутугар игин көмөлөһө сылдьар. Киристээхтэн Маякунова Кристина Захаровна баар. Кини эмиэ бэйэтин идэтэ медик уонна пенсия таххан баран, онтон дьарыгыран дьээбэ оҕустук эмиэ биһиэхэ сыстыбыт киһи. Бэйэтин баҕатынан бултаабыт бултун тириилэрин бэйэтэ таҥастаан, ол курдук тииҥниирин, балыктыырын аһара сөбүлүүр. Ол бултарын таҥаһа тириилэрин барытын бэйэтэ таҥастаан биһиэхэ биэрэн, онтон Ону тигэммит бу кыыс таҥаһар киллэрдибит. Маны таһынан Кристина уопсайынан өбүгэ таҥаһыгар аамаҥнай ат киэргэлин тигиититтэн хаҕалаабытым. Бу ат киэргэлин тигиитэ республикаҕа улахан бастакы үлэ буоларын оттон үгүс маастардар билэллэр. Ол курдук кини 2000 хеттаах сылларга бу үлэтин оҥорон таһаарбыта, улахан бүлтэгирдэринэн тигэн. Ол кэнниттэн биһиэхэ өссө сыстан үлэлии сылдьар билигин Россия маастара буолбут Игнатьева Тамара Афанасьевна. Тамара ыалынан, дьиэ кэргэнинэн улахан талааннаах дьоннор, кэргэнинэн Александрдыын олус үчүгэйдик сүбэлэһэн, өйдөһөн, бэйэ-бэйэлэрэ көмөлөсүһэн элбэх үлэни таһаардылар. Кинилэр үлэлэрин ааспыт сыллаахха музыка музейыгар турбут выставкалары көрбүт буолуохтааххыт республика олохтоохторо. Бу кинилэр аҥардас ииһинэн Тамара ииһинэн эрэ дьарыгырар буолбатах, ону таһынан туоһунан, маһынан, даже тимиргэ тиийэ дьарыгырар. Онон кини илиитэ талаана эмиэ биһиэхэ элбэх көмө биэрбитэ. Так он таһынан биһиэхэ өссө үчүгэй иистэнньэҥмитинэн буолар, сүрүн киһибитинэн киһибитинэн Прокопьева Любовь Милентьевна. Бу биһиги сүрүн салайааччыларбытыттан биирдэстэрэ. Кини таҥастарбыт киэптэрин, быһыытын-таһаатын, тигиитин, таҥаспытын сүбэлэһэн туран наардааһыҥҥа уонна тэрийсии үлэтигэр олус улахан үлэни оҥоро сылдьар. Так, ман Уонна биһиэхэ эдэр дьоннорто иистэнньэҥнэртэн билигин Федорова Лидия Филипповна кыттыһан үлэлэһэр. Кини аҥардас бу өбүгэ таҥаһыттан тирэҕирэн аныгылыы материалларга олоҕуран аныгы таҥастары көрүҥнэрин таһаара сылдьар киһи буолар. Бэйэтэ эмиэ туох иистэнньэҥ үөрэхтээх Нам уонна Москва курдук сирдэргэ бэйэтин үрдүк идэтин үрдэтинэ сылдьар киһи үрдэтинэр мэлдьитин оттон кэлэн биһиэхэ сүбэ ама биэрэринэн оттон биһиги тирэх буолар киһибит билигин. Биһиги салайааччыбытынан Кириллина Антонина Степановна бэйэтэ фольклор уонна культура үөрэҕин бүтэрбитэ. Бу кини хар идеялаах киһи буоларын быһыытынан ити уонча сылын өттүгэр көҕүлээһинин, тэрээһинин барытын бэйэтигэр ылынан, бу үлүгэрдээх элбэх киһини мунньан, элбэх быыстапкаларга сыртыннаран уонна араас тэрээһиннэргэ тугу көрбүтүн, билбитин барытын биһиэхэ кэлэн кэпсээн, онтон тирэҕирэн бу элбэх үлэ тахсыбытыгар улахан махталлаахпыт. Уопсайынан халай үлэҕэ кини элбэхтик сылдьыбыт буолан, биһиитини барыбытын мунньан, бу үлүгэрдээх тэрээһиннэргэ элбэхтик быыстапкаларга сыртыннарда. Онно биллэн турар кини кыаҕа уонна көрүүтэ-истиитэ баһаам били этэргэ опыттаах киһи буолан дьаһалтаҕа дьэ. Дьэ онон киниэхэ улахан махталлаахпыт. Уонна бу кэлэр өттүгэр биһиги проектарбыт манан бүппэттэрэ буолуо дии саныыбыт. Быыһыгар эмиэ кыра проектардаахпыт. Кыыл уолун таҥаһын тикпиппит, 2 тыһыынча сүүрбэккэ бүтэрэн туттарбыппыт музейбыт Сунтаардааҕы Кыыл Уолун музейыгар билигин өссө даҕаны элбэх проектарга үлэлэһиэхпитин сананабыт, кыахпыт баарынан оттон хааһырдарбыт даҕаны үлэлэһиэхпит диэн баҕалаах сылдьабыт. Сүрүн биһиги бэйэбит туохпутунан буолар идэбитинэн уонна идэтийбит ииспитинэн буолар таҥаһа бэйэтин таҥастааһын уонна отой былыргылыы этэргэ илииннэн тигиигэ үлэлэһэбит. Көрбүккүт курдук таҥастарбыт тигиилэригэр оҕуруоларбыт, быысабайдарбыт уонна сүрүннээн бэргэһэлэрбит тигиилэрэ, үтүлүктэрбит тигиилэрэ барыта илииннэн тигии олоҕурбуонна хайдах эрэ киһи санаатын уонна ис дууһатыттан тахсар иэйиитин ылар курдуктар. Оттон бэйэбитигэр даҕаны чугас курдук көрөрбүтэ уонна дьон көрдөҕүнэ хайда эрэ сылааһынан, итиинэн бэйэбит чугас баҕайы бэйэбитигэр сөптөөх маннык үлэлэри көрөбүт диэн махтаналлар. Онон кэлэр өттүгэр ыччаттарга этиэхпин баҕарабын. Илииннэн үлэни, илииннэн иистэниини отой хаалларымыаҕыҥ. Биһиги өбүгэлэрбит үйэлэрин тухары илииннэн истэниигэ сүрүн болҕомтону ууран, кинилэр үчүгэй дьэрикээн оһуордарын, мандардарын билиҥээҥҥэ дылы экспонат быһыытынан музейдарбытыгар харалла сыталларыгар көрөбүт. Дьэ онно араас сииктэри, ньымалары, туттуулары үөрэттиҥ диэн эһиитин ыҥырабыт. Үс копуора оноолоохсон. Бу биир, икки, үс. Обычно икки буолар, редко үс буолар. Бу үс кокуоралаах. Тугу кокуора Кокуората диэн бу складка курдук бу били сону кэҥэтэн биэрэргэ аналлаах. Аха. Акка олордохторуна били мантыкайдара хайаан хаалбатын диэн. Тэнийэн биэрэр. Аха, тэнийэн биэрэр. Ол иһин бу кини маннык быаланар кэннигэр уонна улахан тыраҕастаах кэҥэтэн биэрэр акка олорорго анаммыт. Эмиэ кокуора оно бу били сиигин алдьамматын диэн бөҕөргөтөр тигиилээх. Ити өттүгэ да? Өттүгэ аһа. Бу аттан түһэн баран холобура мантыата хаамарыгар мантыатын баайан күүһэр буоллаҕа дии. Аһылла сылдьыбатын диэн, сыһыннын диэн. Тойбохой музейыгар баар үтүлүгү реконструкциялаан оҥорбуттар. Тамбурнай тигиилээх, олус уустук уонна туох тигии, аккуратнай тигии. Вышивка да? Вышивка бу. Биир хос сабына. Вышивка. Олус тонкой үлэ. Аккуратно. Бу харысхаллар саһыл тумса диэн. Дьахтар харысхала саһыл тумса диэн. Хаппардар бу кыалык Улаата. Бу иһигэр өссө эбии туохтаах бу карман курдук сиэп. Хаппар диэн ааттанар. Бу хаппардар бу кыалык диэн. Бу дьахтар куруук илдьэ сылдьар тэриллэрэ. Кулгаах хастар, ыйаахтар. Кэнниттэн өссө үчүгэй көстүүлээх Уосанан сахалар дьабаканы үс тирииттэн, үс түүлээхтэн тигэр үгэстээхтэр эбит. Бу биһи иистэнньэҥнэрбит бары пенсионердар буоллаҕа дии. Инньэ буоллаҕына түүлээхтэрин барытын бэйэлэрэ булаллар. Ону билигин түүлээҕи булар уустук. Ол иһин оттон ким хайдах кыахтааҕынан түүлээҕи булан оҥорор. 2015 сыллартан саҕалаан биһиги улууспутугар улуус баһылыгын грана диэн олохтонон бу уустарга уонна иистэнньэҥнэргэ улахан көмө буола турар. Ол курдук биһиги түмсүү үс граны ыламмыт 2010 сыллаахха Хүктэр кыыска. Саһыл истээх сонноох саҕынньахтары комплектаан тигэн бүтэрбиппит. Ол комплекпытыгар үүрбэттэн тахса саһыл тириитэ, биэс улахан кыыллар тириилэрин киллэрбиппит. Ол туһунан бэйэтэ туспа кэпсээннэрдээх буолуон сөп. Ону таһынан туох баар материалыгар барытыгар туттаммыт, тигиитигэр туттаммыт, кинилэр биэрбит граннарын 200 тыһыынчаны туһаммыппытыгар улаханнык махтанабыт. Бэйэбит улууспут дьаһалтатыгар кэлэр да өттүгэр итинник бэйэтилэрэ айан таһаарар уустарга, иистэнньэҥнэргэ көмө биэрэллэрэ туралларын курдук өссө көрдөһүөх, махтаныах этибит. Тоойдоххо ки бу улууска даҕаны, республикаҕа да итинник граннар туруоруллуулара элбэх маннык айар дьоннору көҕүлүүрүн быыстапкаларга кэлэммит көрөбүт уонна истэбит. Онон хас биирдии киһиэхэ бэйэтин санаатын айан таһаарарыгар күүс-көмө буоларга, элбэх үлэлэри оҥорорго, республикаҕа уонна улууска айан таһаарар иистэнньэҥнэргэ, уустарга граннар олохтооһун, онно элбэх өҥөнү оҥорооһуҥҥа туруоруу олус суолталааҕын уонна көмөлөөҕүн билигин биһиги бу быыстапкаларга сылдьаммыт элбэхтик көрдүбүт, иһиттибит уонна бу маны туруорар дьоннорго олус диэн махтанабыт. Биһиги түмсүүннэн үлэбитигэр тугу ордук чорбото этиэхпитин баҕарабыт диир буоллаххытына, түмсүү үлэтэ киһи сааһыран истэҕин аайытын интэриэһинэн интэриэһинэн уонна көҕүнэн киһини тардыыта олус күүһүрдэр. Ол курдук бэйэ-бэйэбитин өйөн сүһэммит, ким тугу билэринэн, ким туга сатыырынан көмөлөсүһэбит уонна хайдах эрэ көхтөөх, көҕүсэ буоламмыт, бэйэ-бэйэбитин ыйыталаһа, туоһулаһа сылдьабыт. Ол сылдьаммыт ким тугу эбии билбитигэр, ким тугу эбии оҥорбутугар сүбэ-ама буоларбытынан бэйэ-бэйэбитин тардыһаммыт, түмсүүгэ сылдьарбыттан олус үөрэбит-көтөбүт. Даже эбэһээт иистэниэр өттүнэн буолбатах, Бу киһи майгытынан, сигилитинэн уонна дьону кытары билсиһиигэ, көрсүһүүгэ киллэрэринэн түмсүү киһини ыҥырар, угуйар диэххэ сөп тула өттүнэн. Ону таһынан биһиги бу түмсүүбүт интэриэһи тардара диэн биһиги үлэбитин өскөтүн биирдии бэйэбит тус-туһуна сылдьаммыт иистэнэ олорбуппут эбитэ буоллар Кини хайдахтаан маннык түмүллэн тахсыа суоҕа этэ дии саныыбыт билигин. Тоҕо диэтэххэ, биир өттүнэн бэйэ-бэйэҕэ үөрэнсии, бэйэ-бэйэни кытары интэриэһинэн тардыһыы, ону таһынан бу дьиҥнээх олоххо оҥоһуллан тахсыбыт өбүгэлэрбит ньымаларын үөрэтиигэ этэргэ дылы сэбиэскэй саҕана биһигини ким да үөрэппэтэҕэ да, такайбатаҕа даҕаны көннөрү били эбэлэрбит оҥороллорун иҥэринэн хаалан бараммыт ханна таһаарар ирбит уох курдук буолан муна сылдьыбыппыт уотугар бу иэйиибит хайда эрэ бэйэ-бэйэтиттэн иитиллэн көҕүлэнэн тахсыытыгар халайааччыларбыт биһини тэрийэн умсугутан бииргэ мунньубут дьоннорбут аҕалбыттара аһара үчүгэй уонна кэлэр өттүгэр бу маннык түмсүүлэр интэриэһинэн дьону тарда тураллара туралларыгар биһиги сүбэлиэтибит. Тоойдоххо биһи төһө даҕаны араас нэһилиэктэртэн сылдьа сылга уончата мустан ылабыт. Киирэммит биир нэдиэлэ үстүү түөртүү хонукка биир сиргэ олороммут иистэнэрбитин уонна сэргэхсийэн кэпсэтэ ипсэтэн тахсарбыт сөбүлүүбүт. Бу мантыбыт биһиэхэ олохпутугар тардыһыыны аһара күүһүрдэр. Онон кэлэр өттүгэр эһиги эмиэ түмсүүлэрдэ тэриниҥ, элбэхтик кыттыҥ араас тэрээһиннэргэ. Ити таһынан биһиги сүрүн сыалбытынан буолар эдэр ыччаты, кэлэр кэскиллэрбитин, оҕолорбутун бу өбүгэлэрбит ньымаларыгар үөрэтии, такайыы уонна ону олохсутан хаалларыы. Дьэ ону хайда биһи кыайа тута сылдьабытый диир буоллаххытына, хас биирдиибит онтон бэйэтэ дьиэ кэргэнигэр кыыстаах, оҕолоох, аймахтарыгар балтылардаах, сиэннэрдээх. Бу кинилэри төһө даҕаны такайан хуманнык үөрэх курдук мантан манааҥҥы дылы эһи ман билиэхтээххитин үөрэппэтэрбит, бэйэбит аттыбытыгар илдьэ сылдьаммыт, олордоммут үөрэтэбит. Кинилэргэ кэпсиибит. Онно ону таһынан өссө оскуолаларга бараммыт, араас сирдэргэ тиийэммит, мастер-класстары ыытабыт. Онно үксүөр оҕолору аҕалыҥ диэммит көрдөһөбүт кэллэхтэринэ, оттон кинилэр били этэргэ дылы оҕолор оҕолор быһыытынан аһара үчүгэйдик маннык түгэҕэр тиийэ ылымматаллар даҕаны хүнньүнэн өйдөөн бараллар уонна кэлэннэр дьэ били этэргэ дылы хаастара хитиитэ кэлэннэр ыйыталаһаллар эһиги биһитини маннык үөрэппиккит хас эрэ сыллаахха кэлэҥҥит онтон мин дьэ маны көрөммүн өссө интэриэһиргээммин үөрэтиэхпин баҕардым дириҥник диэн кэлээччи оҕо билигин элбээн ыччат элбээн эрэр манна биһиги иистэнньэҥнэрбит оттон бэйэлэрин ньымаларын үөрэтэллэригэр били этэргэ дылы улаханнык хоҥнообокко уонна наһаа ыарахантан хаҕалаабакка оскуолаҕа бэриллэр программалар истэринэн кыра-кыратык киллэрэммит сэргэхситэн үөрэттэх ээ да бу биһиэхэ эмиэ баар да бу ньыма эмиэ биһиэхэ баар дуо диэн уже бэйэлэриттэн бэйэлэрэ тардыһан киирэн бараллар. Оннук сэргэхсийиигэ оттон мин бэйэм элбэх сыл педагогтаабыт үөрэппит киһи буоларым быһыытынан элбэх киһи оҕоттон иһиттим уонна онтубунан киэн туттабын билигин оҕолорум иһин бэйэлэрин иннилэригэр буһах таҥаһын туһунан өйдөбүллэрэ кэҥээн уже атын сирдэргэ бараннар бэйэлэрин хабын дэнэр курдук таҥас таҥнан эрэллэриттэн. Иккиһинэн баланна бу оҕолору үөрэтэрбитигэр араас улуустарга ыҥырдахтарыттан төһө кыах баарынан бараммыт мастер-класс биэрэбит. Манна биһиги аҥардас бу иис эрэ туһунан буолбакка төһө төһө кыахпыт тиийэринэн музейбит экспонаттарын илдьэ бараммыт көрдөрөбүт, кинилэр тустарынан кэпсиибит уонна оҕолорго именно ыччаттарга кинилэр бу манна хайдах таҥныах этилэрий диэн боппуруос туруораммыт кинилэртэн эмиэ туоҕалабыт кыра матырыйаал мин маннык гыныахпын баҕарабын маны маннык гыныахпын баҕарабын дьоно хайдах буолуох этэй диэн уже бэйэлэрин тардарга боппуруос биэрдэхпитинэ бэйэ-бэйэбитигэр хайдах эрэ маннык ыккардыбытыгар сүбэлэһии тахсан кэлэр уонна онно олоҕуран олорго үлэни күүһүрдэн иһэбит. Биир Сунтаардааҕы культурабыт управлениетын үлэтин-хамнаһын кыратык сиһилии оҕус билиһиннэрэр буоллахха, биир культурабыт бэйэтин интэриэһин уустарга, ырыаһыттарга, фольклор сэҥээрээччилэргэ аһара күүскэ билигин үлэтин тэрийэн турар. Ол курдук биһиитини барыбытын түмэ тардар хас да улахан тэрээһиннэрдээхпит. Сылга иккитэ булгуччу киирэммит бэйэ-бэйэбитин кытары алтыһабыт, ырыаһыттар, уустар, иистэнньэҥнэр бука бары. Бу манна холобурун аҥардас биһитини эрэ туруоран быыстапкалаан барыыбыт хайдах эрэ били кыра хитэтэ суох курдугун иһин управлениебыт оннук токкуйдаан ырыаны-тойугу тэбис-тэҥҥэ киллэрэр буолла кэнники сылларга. Бу тэрээһиннэри барыылара биһини сэргэхситтэ өссө ордук. Ол курдук былырыын 2021 сыллаахха саас Светлана Ивановнаны ыҥыран тураннар мастер-класс бэрдэрбиттэрэ. Онно биһиги барыттан үгүспүт киирэммит, уол хайдах баарына киирэммит көмөлөспүппүт. Ол түмүгэр ыһыахпытыгар элбэх таҥас, сахалыы таҥас тигиллэн тахсыбыта. Ырыаһыттарбыт уонна олоҥхоһуттарбыт, тойуксуттарбыт онно киирэннэр эмиэ сылдьыспыттара, эҥэрдэспиттэрэ, бэйэлэрин таҥастарын хакаастаабыттара. Дьэ билигин ол төбөтү түмүктэрин быйылгы былырыыҥҥыттан көрдөхпүтүнэ олус сэргэхсийии барбыта көстөр. Бу маннык түмүккэ хайдах кэллигит диир буоллаххыттан элбэх сыллар тухары Һунтаар оттон олоҥхо дойдута буоларын быһыытынан бэйэтин интэриэһин фольклор өттүгэр уурбута эрдэттэн көстөр гынан баран били сэбиэскэй бириэмэ туоҕа дьайыытынан таҥас-сап өттүнэн көрөөһүҥҥэ даҕаны тыл өс өттүнэн да көрөөһүҥҥэ хайдара тута оҕус этэ. Ол гынан баран, культура бэйэтин интэриэһин уонна музейдар интэриэстэрин барытын холбоон, билигин биир кэлимсэ үлэҕэ киллэрбитэ, биһигини барыбытын түмтэ. Ол түмүгүнэн кэнники тэрээһиннэр Онтон били холобур буолаллар. Сахалар дьахтар эрэ буолбатах эр киһини эмиэ маннык симииллэр эбиттэр. Бу вообще хайа да дьахтар таҥаһыгар маннык киэргэл баар көстүбэтэх туһулаах. Бу эр киһи таҥаһа. Хайда иистэнньэҥ миһалыахпар бу манныгы үйэтигэр биирдэ тигиэн сөп быһыылаах. Ойо быһыы уонна быыһыга. Сарыыны ойо быспыттар. Бу Ойо быһан баран ол кытыытын барытын илиилэринэн быыһылайдаабыттар. Бу ойо быһыллан сылдьаллар. Ойуу оҥорбуттар ойо быһаннар. Быйыл Туймаада ыһыаҕар Гран-при буолбута буолсун. Да буолуохтаах. Дьэ бу моой турук диэн буллан икки үстэн тахха кутурук киирбит буолуохтаах тииҥ кутуругунан. Былыргы сахалар туохтара буолла шарфиктарын оннугар шар билиҥҥитэ шарфик курдук. Сарыы ытыстаах, уостаах үтүлүк. Иһэ эмиэ саһыл. Кэнниттэн эргитэбит да. Эргитиэххэ. Ийэ туохтута бэдэр да. Саһыл. Саһыл да. Саһыл. Сахалар тохтоһуобайдара. Даже бу туохтарын бэргэһэлэрин быатын көрөҕүн бу маннык киэргэтэн кырыйаллар. Киһи көрө сөҕүрүйбэтэ. Тимэхпит тимэх бу көрөҕүт Биэтлэтэ быһыдьар. Сукуналлар. Уонна бу киэргэл. Тимэх буолбатах бу киэргэл. Маннык тимэх киллэрии. Кырыйаллар. Бу Америка музейыгар баар үтүлүк холобур быаларын көрбүппүт дии. Америкаҕа бара сытар. Мантан тиийэн. Бэргэһэ быата дии. Бу бэргэһэ быата. Бу бэргэһэни маннык кэннигэр илдьэн улуутунан түкөйбүттэртэн хамсаан туһаан баайдым. Бу маннык бааннахха кэннигэр илдьэн ол иһин ити Биһиги түмсүүнү үлэлиирбитигэр уопсайынан маннык түмүккэ кэллибит. Өскөтүн биһиги өбүгэлэрбит бэйэ-бэйэлэригэр ньымаларын бэрсэн, били дьиэ иһинэн иистэнэ олорбут үлэлэрэ дьоҥҥо-сэргэҕэ былыргы хаартыскалар эрэ быһыытынан уонна экспонаттар быһыытынан тиийэн кэлбит буоллахтарына, Сэбиэскэй саҕана хайдах эрэ бу, бу ньымалар барыта умнулланнар, үөрэтиилэрэ аҕыйаан, даже этэргэ дылы нууччалыы варианнар киирэннэр биһигини буккуурга тиэрдибит эбит буоллахтарына, Бу кэнники сылларга биһиэхэ, биһиги улуустан тахсыбыт төрүт ииһи, төрүт ньымалары уустарга да, иистэнньэҥнэргэ да үөрэтээччилэрбит элбэх көмөнү оҥордулар. Кинилэр кинигэлэриттэн уонна сүбэлэриттэн-амаларыттан, мастер-класска сылдьыыларбытыттан тирэҕирэммит, кэлэр өттүгэр иистэнэр уонна түмсүүнэн дьарыгырар дьоннорбутугар кыра сүбэлэргэ тохтуохпун баҕарабын. Ол курдук Светлана Ивановна хас да кинигэтэ, Зинаида Панохова оҕолорун үлэлэрэ, бэйэтин үлэлэрэ ол сүрүн тирэх буолаллар. Манна даҕатан эттэххэ, биһиги бу төрүтү культураҕа үөрэтээччи, уһуйааччы педагогтарбыт сүбэлэрин-амаларын билигин истэн, биһиги төрүт иистэрбитигэр өбүгэлэрбити хайдах оҥорбуттарынан киллэрэн иһэр буоллахпытына, Кэлэр өттүгэр бэйэбит улууспут эрэ бу матырыйаалларын буолбакка, атын улуустары кытары бииргэ сибээстэһэн, саха төрүт ииһигэр ииһэ хайдах буоларын, кини хайдах туох олоҕурбутун, туох уратылааҕын бэйэ-бэйэбитигэр бэрсиһэн, сүбэлэһэн таһаардахпытына, омук быһыытынан хаалыыбытыгар улахан тирэх буолуо диэн санаалаахпыт. Бу манна күүскэ үлэлииргэ биһиги кыра опыттардаахпыт, ону кэпсиир буоллахха, Ньурба улууһугар Ньурбиналар түмсүүлэригэр, Хаҥаластар түмсүүлэрин эркээйилэри кытары Бэккэ бэйэ-бэйэбитин кытта билсиһэн, көрсүһэн элбэх ирдэринэ сылдьаммыт билиҥҥээҥҥэ дылы үлэлэһэ олоробут. Манна онтон биирдилээн иистэнньэҥнэр холобурун Аллараа Бэстээхтэн да бааллар, куоратта иһиттэн бааллар, Тааттаттан да кэпсэтэбит. Аҥардас билиҥҥи ото үйэҕэ хыра-хыра көрсүбэтэрбит даҕаны сорохторбутун кытары этэргэ дылы төлөппүөн нөҥүө, батсаап нөҥүө туоһулаһа, ыйыталаһа олоробут. Онон хайдах эрэ бары түмсэммит бу иистэнньэҥнэр да уустар даҕаны түмсүүлэрэ тэриллэн маннык түмүккэ кэлэрэ уонна хас биирдиилэрэ бэйэлэрин олохтоох сирдэрин проектарын таһаараллара олус үчүгэй диэн сыаналыыбыт. Холобурун эркээйилэр таһаардылар ити Носопы туоҕунан ойуутунан, хартыынатынан былыргы төрүт үлэни. Биһиги туох баар үлэбит барыта этэргэ дылы бу хартыыналарбытыгар, ол курдук Андреев хартыынатыгар, Кыыл Уолун ырыатыгар-тойугар, кини ис хоһоонугар олоҕураллар. Итинник хитимнээтэхпитинэ, билигин атын улуустарга уже тахсан эрэллэр. Кинилэр төрүт олохторун айымньыларынан сиһилии көрдөрөөһүҥҥэ аҥардас ырыанан-тойугунан эрэ буолбакка, Бу иис өттүгэр, уус өттүгэр холбоон өбүгэ хайдах олорбутун көрдөрүү бара турар. Манна оттон билиҥҥи төрүтү үгэһи үөрэтээччилэргэ улахан махтал. Туубаллар ини. Сумка сумка курдук тутталлар. Тон бу археология музейа бу Светлана Ивановна үрдээн поддержкалаан манна хаста выставка турда. Үчүгэй диэн манна биһи төлөөрөргө хаччыта суох туруортараллар, онно үчүгэй. Тугата дьахтар таҥастара. Представьте себе, ол биир дьахтарга холобура дьэ ол биир кыыска тоҕус шуба, тоҕус сон, тоҕус кэтэр таҥас, халадаай, кэһиэччик наада буолар буолуо. Төһөлөөх элбэҕи тэрийиэххэ нааданы. Барытын биир гымматтар буолла, араас буолар. Ханна маннык бу көнөтүк да ханан да биир да оҕолуу хамсаабатах. Тохтотой оһуобай. Оһуобай. Сарыы тумустаах бу, билэлээх этэрбэс, кыбытыылаах, икки хос кыбытыылаах хара уонна кыһыл. Ону кэһэллэр дуу? Манан дьиҥинэн кэһиэхтэрин сөп. Бу кыбытыылаах буолан ууну киллэрбэт диэн буолуохтаах. Тыйаан көдөрөн Тыйаа туу. Бу эмиэ сарыы буоллаҕа дии. Россия норуотун маастара буолла. Хаҥа буолбута. Норуот маастара. Сүктэр кыыс таҥаһын улууспутугар баар үлэлэргэ, экспонаттарга олоҕураммыт таһаардыбыт. Тоҕо манна эһиги хөргүттүгүт диир буоллаххытына, оттон хайда эрэ гынан эпиппит курдук биһиги өбүгэлэрбит таҥастара тахсыахтаах, көстүөхтээх, онно биир темаҕа киллэрээһин буолуохтаах диэн маннык сүбэлэһии барбыта. Онно сүктэр кыыс тематын ылбыппыт. Тоҕо диэтэххэ биһиги улууспутугар номох баар, туох барыта тоҕустуу диэн. Эбэтэр кытыылаах ону тоҕус, оноолоох ону тоҕус, саҕынньаҕы тоҕус, бэргэһэтин арааһа тоҕус, үтүлүгүн арааһа тоҕус, оннук бара турар. Ол номоххо олоҕураммыт, элбэх иистэнньэҥнэр буоларбыт быһыытынан, хас биирдии киһи бэйэтин ньымаларын киллэрэн туран тоҕус таҥаһа комплект тигэн таһаарыахха диэбиппит. Онтон ол үлэбитигэр, оттон хаҕалааһыммытыгар маҥнай Тойбохойдооҕу уонна Сунтаар музейдарын кэриэммит кинилэр хайдах дьүһүннээх таҥастан, сииктэр араастарын туһананнар киэргэтэллэр эбиттии, хайдах быһыылаах-таһаалаах буоларый эбитий диэҥҥэ үлэ барбыта. Бу үлэни оттон чинчийэн оҥорорбутугар мин бэйэм үөрэнээччилэрбин, оҕолорбун кытары үлэлээбит буоламмын, итиннэ сыһыаннаах икки улахан дакылааты суруйан турабыт, сииктэр араастара уонна чопчуурдар араастара диэн. Дьэ үөрэтэ сылдьаммыт оҕолорум бэйэлэрэ булан ылбыттара. Сунтаар улууһун чопчуурдара кэтиттэр уонна намыһахтар эбит диэн уонна үгүстэрэ золотой сутионнан тигиллибит оһуордаахтар диэн. Дьиэтинтэн аҕаламмыта бу улуус-улуус туһунан буолу тус туһунан буолуон сөп эбит диэммит уонна дьэ үөрэтэн киирэн барааһыҥҥа интэриэспит өссө көбөн билигин туох баар үлэбитин научнай тирэхтээммит, номохтооммут, сэһэннээммит киллэрдибит. Бу номохтор уонна туохтар тустан кинигэлэргэ Светлана Ивановна кинигэлэригэр ааҕыахха көрүөххэ сөп, билсиһиэххэ сөп. Онно даже хаттык таҥастар хайдах буолалларын туһунан баар кини бу үлэлэр хантан ылыллыбыттара баар, ханнык көмүүлэргэ көмүүлэр таҥастарын биһиги таһаардыбыт диир буоллахха Бордоҥ көмүүтүгэр булуллубут сон олоҕураммыт кыыс улахан истээх саҕынньаҕын оҥордубут, тиктибит. Так ону таһынан өссө биһиги олоҕурбуппут диэн номохторбутугар кэпсэнэр Тойбохой музейыгар 100 сылын өттүгэр тигиллибит тииҥ истээх сон баар. Ол сон маҥнай кэлиитигэр оттон этэргэ сэбиэскэй хаҕана ким даҕаны маннык дьон эйгэтигэр таһааран көрдөрбөккө саһыара сытыарбыт эбит буоллаҕына, дьэ ону бу төрүтү ииһи төрүт ньыманы үөрэтээччилэрбит, наукабыт үлэһиттэрэ хаста да кэлэннэр көрдөһөн туранна арыйтаран дьэ сэргэхситэммит, таһаараммыт үөрэтэммит, дьонун иэр таһаардыбыт. Билигин өҕөбүт бу биһиги былыргы өбүгэлэрбит ньымаларын хайдах ханнык ньыманы туһананнар бачча 100 сылын өттүгэр тигиллибит хон диэтэххэ, отой даҕаны этэргэ хачыгыраабат даҕаны, ханан да элэйбэтэх даҕаны, туох да түүтэ түспэтэх да хайдах тигиллибитий, киэлэһииктэрэ хайдаҕый диэҥҥэ оҕолорго итинник экспонаттары көрдөрөн үөрэтиигэ улахан тирэх буолаһыҥҥа бу наукаларбыт, науканан дьарыгырааччыларбыт элбэҕи кэпсииллэр. Онон хас биирдии иистэнньэҥҥэ билигин суол аһаҕас, ханнык баара музейга тиийдэххитинэ, ханна баара тиийдэххитэ эһиэхэ көмөлөһөр киһи элбэх. Уран иистэр куобах суорҕаннара. Суорҕан диэн тугуй? Суорҕан диэн ичигэс, сылаас, сымнаҕас уонна суорҕаны туох дииллэр нууччалар Ким даҕаны бэйэтигэр тардыа суохтаах, бары тэҥҥэ бу суорҕан анныгар эйэлээхтик олоруохтаахпыт диэн темаҕа. Иһин көрдөрө. Таһым диэ. Таһым. Бу элбэх улуустан хомуллубут куобаҕынан тигиллибит. 62 куобаҕы хомуйбуппут быһыылаах этэ. Барытын бэйэлэрэ били дьоннор маннык имитэн, сирийэн ыыппыттарын манна аҕалан, имиллибэтэхтэри манна аҕалан имитэн бу холбоон хаһыс чыыһылаҕа бүттэтэй? Бэһис, алтыс чыыһ, бэһис чыыһылаҕа тигиллэн бүппүтэ. 5 марта. Кулун тутарга. Кулун тутарга. Быйыл да? Быйыл аһа, кулун тутар бэһис күнүгэр бу күн сирин көрбүт суол. Наачый. Ити таһынан биһиги харамньы ат киэргэлин иистэнньэҥнэр үксүбүт тиктибит. Ол курдук билигин толору сэттэ комплегы таһааран олоробут. Бу аттарбыт симэхтэрэ улууска ыытыллар күрэхтэри истэр ситимнэринэн эмиэ толоруллубута диэх. Онон биһиги хас даҕаны этэргэ дылы куобаҕы биирдэ ытан олоробут. Биир өттүнэн биһиги үһүктэр кыыспыт комплегар киирэр. Иккиһинэн нэһилиэктэртэн иистэнньэҥнэрбит бэйэлэрин түмсүүлэринэн оҥорбуттарынан ат тимэҕин күрэҕэр кытталлар. Онон биһиги хас биирдии проекпыт барыта итинник хас даҕаны үлэни хабан үлэлиир буоларынан барыта бэйэ-бэйэтиттэн ситимнэһэн тахсан иһэр. Холобурун биһиги бу аппыт симэҕэр аҥардас маанылаах били чаппараахтарын, кычымнарын нобуорун лэпситин нобуорун эрэ оҥорбоккобут киниэхэ үүнүн тэһиинин туох бары аттай тэрилин барытын киллэрэн нобуордаан оҥоро сатыыбыт. Бу манна биһиги эрэ буолбакка уустар эмиэ көмөлөһөллөр. Онон биһиги элбэх үлэбитин научнай руководителлэрбит ситимнээн таһаара тураллар. Иккис ситэри үлэбитинэн бу ат химэҕэр ыҥырдыллары матаҕалар уонна бэрэмэдэйдэр араастарын тигии буолар. Дьэ манна элбэхтик ылсыһан үлэлээһин бара турар билигин бу кэмҥэ. Уонна бу үлэлэр тустарынан биһиги аҥардасы бэйэбитигэр хаалан хаалбат, кинилэр тустарын элбэхтик литератураларга киллэрэллэр, киин усталлар, дьоҥҥо-сэргэҕэ таһааран билиһиннэрэбит. Ол курдук кыыс сүктэн барыытын үс этабынан правлениебыт начальнига Кобельянова Мария Васильевна бэйэтэ көҕүлээн Светлана Ивановналыын кэпсэтэннэр устубуттара. Ол киинэ буолан тахсан эһигиннигитигэр хотор кэмҥэ барыта тахсан көрдөрүллээри турар. Манна биһиги биир эрэһиргэ устубатахпыт, этэргэ дылы били кыыс түктэн барыыта, дьиэтиттэн тахсыыта, кинини хайдах тэрийэн ыыппыттарын көрдөрдүбүт. Онтон үктэн барбыт сиригэр тиийэн кинини хайдах көрүстүлэр, хайдах хаах хостоотубут, онтубутун барытын киллэрэммит киинэ уопсайынан үктүү этэргэ дылы хаҕаланыаҕыттан бүтүөр дылы биһиги дьоммутугар барытын хайдах барарын, ханнык этаптарынан көрсүллэрин барыта кэпсээн биэрэр. Бу барыта биһи бэйэбит эрэ туохпут буолбатах. Научнай тирэҕирибит элбэх, араас номохтортон ылааһын, журналлартан, кинигэлэртэн булааһын, элбэх үлэни көрүстүбүт. Уонна ол быыһыгар ханна тиийдибит даҕаны кэпсиибит, билиһиннэрэбит, мастер-класс ыытабыт. Биһиги маннык таҥастары маннык тигиэхпитин сөп, маннык ньымалары туттуохпутун сөп, маннык ииктэр киллэриэхпитин сөп, маннык буоллаҕына оннук буолар диэн оттон туох баар боппуруостарыгар сиһилии кэпсээн биэрэ сатыыбыт. Манна этэргэ дылы элбэх үлэни научнай консультаммыт оҥордо, культурабыт өйөөтө. Уонна түмсүү халайааччытын үлэтэ көһүстэр. Биһиги обычно выставкаҕа сырыттахпытына маастардар үлэлэрин эрэ көрөр курдук саныыбыт. Дьигинэн эттэххэ буоллаҕына бу выставка сүрдээх дириҥ ис хоһоонноох. Кини маастардар үлэлэрин эрэ көрдөрөр буолбатах, кини бу саха норуотун өйүн-санаатын, олоххо сыһыанын, инники кэскилин хайдах көрөрүн, ону хайдах араҥаччылыырын уонна ону хайдах тэрийэрин көрдөрөр выставка. Биһиги билигин хас биирдиибит иистэнньэҥнэр бу нэһилиэктэн муста сылдьар дьоннор бэйэбит испитигэр эмиэ түмсүүлэрдээхпит. Ол хайда эрэ бэйэбитигэр ирдэбил курдук буолла. Бачча элбэҕи билэн-көрөн бараммыт дьоммутугар эргэбитигэр эмиэ хаалларыахтаахпыт диэн. Ол курдук мин бэйэм Тойбохой музейын иһинэн Симэхтиэн түмсүүлээхпин. Түмсүүбэр араас саастаах дьоннор сылдьаллар. Хаамай саастаах 12-лээх билигин оҕолор сылдьаллар. Онон кинилэри ардыгар биир кэмҥэ барыларын мунньабыт, ардыгар түһүмэхтэринэн этэргэ дылы хаастарынан көрөн мунньабыт. Бу мустууларга кэлэннэр үлэлииллэр, үлэлэрин быыһыгар ырыалара, тойуктара элбэх. Бэйэлэрин наһаа көхтөөх дьоннор. Этэргэ дылы хас биирдии киһи бэйэтин доруобуйатын кытары көрүнэр. Онно олорон эрэ иистэнэ олороммут, бириэмэбит кэллэ даҕаны тураммыт кыратык дьарыктана түһэбит. Ыллаан-туойан ылабыт уонна ол быыһыгар иистэнэрбит иистэнэ олордохпутуна кырдьаҕастарбыт наһаа үчүгэй намыын баай ырыалары таһаараллар. Онон иис орто ырыаны кытары ситимнээн бары билэбит уонна онно туһанар элбэх иэйиилээх үлэлэри таһаарар диэн түмүккэ кэлэн олоробун. Мин кырдьаҕастарым маннык сылдьалларын аһара сөбүлүүллэр. Эбэһээт сылга биирдэ ханна эрэ тахсаммыт дьон иннигэр концертнай нүөмэргэ эбэтэр туох эрэ тэрээһин быһыытынан тахсаммыт кэпсиибит, тугу гыммыппытын, тугу оҥорбуппутун, иистэммиппитин, сүбэлиибит-амалыыбыт. Кырдьаҕастар манна оттон билигин уже ааһырбыт дьоннор буолалларын быһыытынан хайдах эрэ бэйэ-бэйэлэрин истэриттэн таһаарыылара өссө күүһүрэн иһэр төһөннөн саһараллар даҕаны маҥнай тахсаллара биллэн турар хас биирдии киһи аара кыбыстар уонна ээ мин маны сатыырбын киһи барыта сатыыр буоллаҕа диэн хайда эрэ көрүүлээх кэлэр этим онтон хас биирдии киһи бэйэтэ туспа ньымалаах талаана тус-туһунан көрүүтэ тус-туһунан буоларын быһыытынан иһим-мир хайдах даҕаны бу киһиэхэ кини уратытын булан ылабыт. Оҕолорго уонна эмиэ оннук кэпсиибит, билиһиннэрэбит. Мин кырдьаҕастарым билигин бэйэлэригэр Хас биирдии бэйэлэри ат симэҕин тигиннилэр, кыра хаппардары, һуумкалары тиктибиттэрэ ыраатта, олбохтору тигэллэр, оҕолоругар, сиэннэригэр бэлэхтээтилэр. Ол курдук дьиэ иһиттэн бэйэ-бэйэни кытары билсиһэн, көҕүлэһэн таһаараахын бара турар. Билигин бу кинилэр сиэннэрин аҕаланнар дьарыктаан эрэллэр быыстарыгар тэҥҥэ. Бу наһаа үчүгэй көхтөөх үлэ барарын учууталларбыт иилэ хабан ыланнар, араас сирдэргэ таһаараннар концертнай нүөмэрдэргэ киллэрэн эрэллэр. Онон эһиги бэйэҕит эмиэ маннык биһии курдук элбэх түмсүүлэри тэрийэ сатааҥ. Уоннуу, биэстии, алталыы да киһилээх буоллаҕына аһара көхтөөх буолар эбит. Туу гынабытый диир буоллахха, музейдаах буолан музейбит үлэлэригэр барытын олоҕуран оҥоробут. Онно үтүгүннэрэбит уонна киэн туттар туттуубут онтон тахсан кэлэр биһиэхэ. Чахчы даҕаны маннык өбүгэлэрдээх буоламмыт биһиги манныкка тиийдибит уонна маннык атаатыбыт диэннэр наһаа үчүгэйдик үөрэн-көтөн баралларда киһи эрэ үөрэр бэйэтэ. Тугу кинилэр бэйэлэрэ сүбэлииллэрий диир буоллахха, хас биирдии кырдьаҕас, оттон этэргэ дылы бэйэтин олорбут олоҕор элбэх туохта көрүүлэрдээх буоларын быһыытынан этэр хас биирдии кэлэр кэнчээри ыччаппыт олоххо этэҥҥэ үчүгэй олоххо уонна омук быһыытынан хаалааһыҥҥа тыла кини үлэлиир үлэтин дьарыгын кытары сибээстээҕин туоһулуурга кини илииннэн үлэтэ, иистэнэрэ, уһанара барыта тылын сайдыытыгар тиэрдэр уонна көҕүлүүр диэн түмүктүүллэр. Бу били үс оноолоох уонна бүттэ кура бэргиһэтэ былаатын Бу оноотун салаа биһэрчи. Оноотун көрдөрдө. Бу складкалары оноолору дьонуттар. Үс складкалар. Эмиэ бу саһылбытын ыга сылдьабыт. Бу бэрсээккитэ буолар. Таҥастарбыт комплектара туохтан турарый диэҥҥэ тохтуохпут билигин. Ол курдук кытыылаах соммут комплега сонтон, кытыылаах сонтон кини дьабака бэргэһэттэн, уостаах үтүлүк, уостаах үтүлүктэн уонна өттүк симэҕиттэн турар. Уостаах үтүлүктэ аҕалыр буоллаххыт, ону бу илии тоҥмотун уонна үтүлүк мэддьитин биир ииргэ сырыттын диэннэр үксүн уостаах үтүлүгү оҥостоллор эбит. Кини ити тирииттэн да аһарыыттан даҕаны буолуон сөп. Даже манна биһиги билигин туттабыт оҕуруону, быысабайы урут аһаратын киллэрбэттэр этэ. Үксүн тыс кыыл тыһыттан оҥороллор этэ таҥаннар аттаран. Онтон чомпойбут туһунан кэпсиир буоллахха, чомпойдорбут оһуордара, кинилэр киэргэллэрэ, эппитим курдук музейдарбытыгар хараллаһыттар чомпойдорго олоҕураннар, үксэ золотной шитье диэн техниканнан тигиллибиттэрэ. Ону таһынан ойуулара мандардара билиҥҥи кэмҥэ сөп түбэһиннэрэммит, билиҥҥи материалынан уктаалы таҥала уктаалы тигииннэн оһуордаатыбыт. Манна биири бэлиэтиэххэ сөп чомпойго хаһан даҕаны таҥалайдыы тигии киирбэт. Онтон атын уктаалы тигииннэн кинини хас да хос түһэрэн тигиэххэ сөп. Ойууларыгар олоҕун олоҕурар буоллахха, биһиги ол ойуубутугар, маак суруйуутугар көрдөхпүтүнэ туоһахта диэн баар. Бу туоһахтаны урут үрүҥ көмүстэн оҥорор эбит буоллахтана, билигин оттон аһара туоҕа суох, били элбэҕэ суох туттуллара кыра буоларын быһыытынан биһи туоһахтан мээнэ киллэрбэтибит. Ол оннугар бу чомпойго туттуллар икки бэлиэни эбэһээт иннигэр уонна кэннигэр. Бу иннигэр уонна кэннигэр туттуллар бэлиэлэр хас биирдии улуус аайытыгар чомпойдорго барыларыгар бааллар. Ол туһунан сиһилии эһиги Светлана Ивановна кинигэтигэр билсиһиэххитин сөп. Дальше Хунтаар улууһун чомпойдоро оҕолор бэйэлэрэ бэлиэтээн таһаарбыттарынан намыһахтар уонна кэтиттэр. Онтон киниэхэ үс араас кыыл тириитэ, күндүтүүлээх тириитэ туттулларын туһунан эмиэ үөрэтэн биллибит. Ол курдук бэдэр, киис, саһыл тириилэр туттуллаллар. Онтон соммутугар киирэр буоллахпытына, соммут онтон кытыылаах уонна кэннигэр эбэһээт тыраҕастаах, онтон били акка атынан көлөлөнөллөрүн быһыытынан булгуччу үөһэ таххаллар, олороллор, онно били туох буоллун диэн, удобнай буоллун диэннэр оҥороллор эбит, кытыытыгар баланы кини киэҥ буоллун диэн ону тигэн биэрэллэр. Ити хоннор араастарын туһунан эмиэ Светлана Ивановна кинигэтигэр аһара үчүгэйдик уһурулла сылдьаллар. Онтон билсиһиэххит. Так өттүкпүт эмэҕин гэр киирэр буоллахха биһиги өттүкпүт эмэҕин гэр Хованнык анал быалаах бачча уһуннаах оччо уһуннаах диэн экспонаттарбытыгар булбатыбыт гынан баран, хараллаһыттары хаппардарбытыгар олоҕураммыт, кини маннык буолуохтаах диэммит таҥан таһаардыбыт. Бу хаппардары кээмэйдэрэ биһиги ытыспытыттан улаатыахтаах. Ойуулара онтон хас биирдии улуус аайытын тус-туһунан курдук көстөр эбит. Ол гынан баран Сунтаар улууһугар ити үс эрэдэһиннээх көҕүөр ойуу эбэһэ туттуллар көрдүбүт. Ону бу өттөкүмэҕэр өссө кулгааххастар, иҥнэлик, хатат угуллар саппыйата, хататы хорохторго бэйэтин туспа таһааран иилэллэр эбит. Уонна ыйынньык халандаар бааллар. Күн күннүк күммүтүн тыылынньыкпытын бэлиэтиир. Тамантайдарбытын биһиги бэйэбит олохтоох колледжпытыгар тугунан тимиринэн уһанар ювелирдарбытыгар сакаастаан оҥотторобут. Онон эмиэ кинилэр бэйэлэрин улуустарын иһигэр баар экспонаттарга олоҕураннар оҥордулар. Ону таһынан бу биһиги чинчийээччилэрбит үөрэтэллэринэн хас биирдии киһи дьахтар бэйэтэ көмүскэллээх буоларыгар харысхал сахал тумсун тиктэбит. Бу сахал тумсубут өрө көрө сылдьыахтаах умса көрбөт бу бэйэтин өрө көрүүтүнэн дьахтары кыыһы харыстыырынан уонна биир хаппарбытыгар биһиги киллэрдибит бүөр ойууну. Бу бүөр ойуу кыыс кыыс чиэһин харыстыыр бүтэй гынар диэн суолталаах. Онон мээнэ хаппардар ырайдарыгар түһэриллибит ойуулар буолбатахтар, кинилэр булгуччу суолталаах буолаллар. Өҥүгэр тохтуур буоллахха, хака киһитэ оттон араас чаҕылхай өҥүмээники киллэрбэх ханнык да таҥаһыгар харыстыыр өҥнөрүн уонна айылҕаны кытары ситимнээх хара, кугас, күөх, кыһыл өҥнөрү ордук туттар. Билигин онтон таҥас арааһа өҥө элбээбитинэн бу айылҕа сыһыаннаах хахабыт сирин айылҕатыгар сыһыаннаах өҥнөр туттаргытыгар баҕарабыт. Ол курдук кугас өҥ арааһын туттуохха сөп туоннарынан. Уонна кыһыл өҥ эмиэ араас өҥнөртөн киллэриэххэ сөп. Ол гынан баран чаҕылхай өҥү туттаргытын эһиги эрэниэхтээххит. Так, оһуорум, үтүлүк оһуорамандара диэн оттон эмиэ биир улахан суолталаах буолар. Ол курдук кинини мээнэ түһэриллибэт, үтүлүк быһыытынан таһаатынан көрөн түһэриллэр. Умса көрөөһүн уонна өрө көрөөһүн оһуордар бааллар, ону эһиги булгуччу тутуһуохтааххыт. Диэн кэпсиэхпитин баҕарабыт уонна оттон сиһилии кэпсиир буоллахха ис хоһооно киирдэххэ элбэх ити биһиги хаамай сүрүннэрин эрэ эһиэхэ билиһиннэрдибит. Хас биирдии ат иһимэҕэр моонньох диэн баар тэлибириһирдэр тыатааҕы тириититтэн оҥоһуллубут киэргэл тоҕо итини тутталлара диэн диир буоллахтарына барар кэлэр суолун ыраастааһыҥҥа Бу суолталаах диэн эбэтэр атыннык эттэххэ эһэ туоҕуттан атын көтөрдөр кыыллар тэйэллэр. Ол иһин ити биһиги тыатааҕы туоҕун булгуччу тириитин туттабыт итиннэ. Светлана Ивановна, биһиги түмсүү Сунтаар ситимэ эһиэхэ улахан махталбыт үрдүк. Уонна эһиги үлэҕит наһарыһыаналлыбыт. Тоҕо диир буоллахха, оттон биһигини көҕүлээн, биһигини кэрэҕэ тардан, элбэххэ уһуйбуккут олус киэҥ. уонна ис хоһоонноох. Оннук 2014 сыллаахха бастакы быыстапкаҕа кэлиибит. Онтон 2017 сыллаахха Москваҕа, Питергэ саха таҥаһынан хаамыыбыт, хаартыскаҕа түһүүбүт Кыһыл болуоссакка. Уонна 2016 сыллаахха саамай улахан хамсааһыны, сэлэлии хаамыыны куоракка, киин куоракка кэлэммит оҥорбуппут эһигиттэн эһиги көҕүлээһиҥҥититтэн саҕаламмыта. Онон биһиги ситиммит бу республика үрдүнэн улууска даҕаны биллиитигэр улахан махтал. Итиннэ эһиги биһиэхэ биэрбит үөрэххитинэн уонна сиһилии кэпсээбиккитинэн, сэһэннээбиккитинэн бу сүктэр кыыс таҥыллан тахсыытыгар Саамай элбэх үлэни онто иһиги оҥордоххут дии. Эһиги эһиги түмпэтэхпит буолла, биһиги түмсүүбүт даҕаны маннык кэрэтийэн тахсыа суоҕа этэ дии саныыбыт. Онон улахан махтал. Маладьыастар, то инники даҕаны проектар элбэхтэр, үлэлэһиэхпит дии саныыбыт. Биһиги даҕаны билигин уже туохтаах дьоннор быһыытынан, опыттаах дьоннор быһыытынан үлэлэһэргэ бэлэммит.